Sslam Ṛebbi nnbi fell-awen. Bonjour, azul, aql-aɣ nteddu ar Buzgan, Ɛerc At Yeǧǧer, ad nwali adfel ar wanda yessaweḍ. Ad nekkes akka deg ubrid uzaɣar. Idurar ččuren. Tura aql-aɣ dakini seddaw Ibuyisfen, l'entrée akk n Buzgan. Yettbin akka yewwet wedfel mačči d kra. Iberdan, abrid yefteḥ. Ma d les trottoirs, trottoir yečča-ten wedfel. Circulation automobile, wid d-iffɣen, tikeryas leḥḥunt difficilement. Akka tettwalim dakini tura, neffeɣ ǧiha tacerqit Buzgan, la sortie-ines vers, yettawin ar Ṭura. Ad nseqsi kra, si teslam ad d-tinim d acu iwalan. Amek akka terwam adfel a Si Ḥemmu? Wellah ar t-nerwa, ar igerrez, ad lweqt-is. Wellah. Ad ikemmel Rebbi akka. Ad ikemmel Rebbi. Tesɛam lgaz, c'est bon. Nesɛa lgaz, nesɛa kullec. Kullec yella. Wellah. Kul lxir yella. Yella wid ur yesɛan ara. Wellah, kul lxir ar yella. Ulac wid ur yesɛan ara. Les cellules de crise i tudrin, merra. Tudrin i yeskelfen akk. Les cellules de crise i tudrin, ttawin-d lgaz, ttawin-d ayefki, lxubz, tout. Grâce i tudrin. Akka neɣ xaṭi? Prise en charge totale. Chaque village a une cellule de crise. Voilà. Oui, hein. Voilà, chaque village. Umbeɛd ttawin-d lgaz, lbaṭaṭa, ssmid. Mi tikkelt txedmeḍ pris en charge. Internet a Si Ḥemmu. Xedmet akken yehwa. Ah, mliḥ, ah. De toute façon, ad s-ibarek Rebbi i ccɛeb. Ad s-ibarek Rebbi i ccɛeb, kullec baṭel, yeɛni. Solidaire. Baṭel. Kullec baṭel. Ayefki, lxubz, baṭel. Wellah. Wellah, kul taddart, mačči kul taddart. Am d lɣaci d-yettaken, lɣaci i d-yettseddiqen, ttseddiqen d lmumnin, yettaken baṭel. Aɣrum, ayefki, lyaɣurt. Ṛṛeḥma Ṛebbi. Lgaz au prix de la taxe. Ad t-id-tawi taddart, au prix de la taxe. Très bien. Prix d'usine. Llan lmumnin fkan-d. Lḥemdullah. Ttseddiqen d lmumnin, leḥḥu kullec, kullec yelḥa. Ini-as nezmer iman-nneɣ. Nezmer iman-nneɣ. Bla ddewla-agi. Bla ddewla-agi. Voilà. Bla ddewla-agi. Ddewla nuḥwaǧ-itt. Bla ddewla-agi. Bla ddewla-agi. Kul lmir yeɛni, ad s-ibarek Rebbi, yelli abrid principal. Voilà. L'axe principal yelli. L'axe principal yelli. Mačči d kra. Tudrin ur yezmir ad yekfu 23 villages, ur yesɛi ara lkifayat, mačči ur yezmir ara. D ṣṣeḥ. Yelli l'axe principal, il est ouvert. Très bien. U ila ɛemṛet i yeqqim, il est pas ouvert. Toujours ouvert. Très bien. Merci beaucoup. Ha, toujours la sortie n Buzgan dakini, akka tettwalim. Iɛemmer mačči d kra. Ɣummen akeččum tḥuna. Llan wid yeblukin, blokin même tkeryas-nsen. La sortie akk n Buzgan. Da nleḥḥu f uḍar, majorité. Tufa-d même kra n at zgelli ṣubben f uḍar, leḥḥun, wa d-iqeṭṭu, wa d-iqeṭṭu lmacakil-is. Akka i d tiḥuna akkit. La sortie-nni vers Ḥura, Iḥeṭṭusen, Tabucict, akkit tuddar i d-izgan, aql-aɣ dagi seddaw Iḥeṭṭusen. Tanemmirt.